Saman sama interview na. Sama interview na. Tini aisuk 4:48 ani bufayung Premananda Debormani busajla noklani uskini bo tiyo klai thika হঠাৎ করে আইসুগো নকনি নংখরি চরাই বুমা খিনা থাংতানি লগি রেখারি থাঙ্গै তিyo klai thika thinai chraini omor hingkai 2 years 2 month bufa hingkai Premananda Deborma Buma Sobita Deborma bo hingkai Mandai Mondolni Jubo Morsani President abo thima bai blaike khakamjak ang bini jathangi bo khakamjak tai BJP party ningi bo blaike dukho nanglaijak khakamjak tai kaisa srai abo kahai mai thangka mane blaike khabaijak aboni bagui abo kahai gotona rok jateng yatei ang koinai musungo joto amchaini buma bufa hanjaknai chrai gnang borok nang koina musungo খুব কেয়ারফুল tongmani bagui abo kahai kwbangma gotona ngui tongo tai thui tongo aboni bagui jara chrai no khungo gnang rok borok nang koinai kisa bwsabutingo careful kai tonnan bagui tai tamoto sanai angni jibo blaike khakamjak ani bufayungni bwsla abo kahai thui thangmani angni jibo base kho 4:48 minute gotona ngui thangka loglogi Mandai PHC hospital o tubukha aipano oro sense kurikha doctor bo kuno khainani moto krui thui thangka hanai declare khaikya jeng tabuk tlangui dead body thanglai dead body tlangui thangai nogo je khaina nangmani samung no khailainai asuk saina ang jotono no koyo je bwsabuti gnang chrai rok khub tui bai hor bai current bai careful tongnani bagui jotono no hambai